mayambu ahannamaktada ikok nonna taramna okjari aikoina ngasisu amak purag laksadi aikoina thajarakpa warida minoktuna kauri tarani thorak suba tangka ngasiga tarani thorak suba tangka asidana wari asina kari ba haningliba kari urba habado mayam punamagna wari sitaraga mukhamgnanasi hojik tabirasi minoktuna kauri tarani thorak suba tangka thoibina phone thamkibada jinglemba amuka hanna thoibida phone tosile adabo thoibidi wakhan nungai kidaba pen kidaba kaya aduna jinglemana phone toro phawbada madi pai kidre hanjin hanjin jinglemba phone tosile ado phawbada thoibina phone paraktabadagi jinglemba kona thangdadi message amadi irika thaki message tugi warulda ai nupi amata phawba hanna yengde koisu koide aina nangonda phagi toba matamda aina soikibane ai lalle ai bum tangak piyo hadana jinglem bani yamna wakhan nuaitana message to irika thaki thoibisu message te pai adu pa khumdi amata phaba pide masa matomta wakhal kaya amadi khalle ai gi leiriba ai gi hingliba pusi ma hingsida mana aibu thosaroi mana aibu nusiraklo habagi wakhal sidane thoibini hena khalliba asi khalliba matamda magi masada ningamdaba kaya amadi adum phawre numitugi matungda su jinglem bana mangonda phone character rakki message tharakki aduba thoibidi karimata haikidre khumkidre mana khumlaktaba karimata haraktaba matamda jinglem bata segnama lefam khangdabane karibu haigani kanadabu wakatkani kanadabu tamlugani mana wariba mana sumna machak phanglibugumna Romeo su chap manana wabane machak phangbane makhoigi maraktagi khajiktang phariba awa machak khangdribana basanta khaktane Romeo amadi jinglembagi pusidadi awaba nungaitaba kaya amana adum yomlabane makhoi ahum pullabasu wari sanarabasu hanagi matamdadi nungaiba phagi jugai kaya ama tawnaraga makhoi masen pinjarambane adubu ngasidi wa phanayam ngalamba phagi kaya ama tawramba Romeo su karimata haidrabane makhoi anigi matawbu uraga basantana hena wabane nungaitabane basantana jinglem amadi Romeo bu fazana theme makhoi makhoi wakhalda nungaitaba pendaba kaya ama phawribado phawdana bahaduna wakhan nungainaba phanakan haibane adubu yade hekta mangamde jinglembagi thamoidasu magi wakhaldasu thoibigi nuksiraba saktam magi mamon nokpa minoktuna jinglembabu magi manakta tattana biku khudingi kaure aduga Romeo suni matam amada ingaw ngawna nusiba kadino khangdingai ngawraga leiringai matam adudane magaranjanaga thenakiba thingnariba thodo adusu makhoigi maningi toilet mayadane numituda mana ukibada ranjanagi mong mato magi pakhatjaba kijaba mato kayaduna Romeo amuke na ngawkibane nusibusu henkibane ranjanana wakal holakani min ngawrakani habase Romeo tasenama thajabsu ngamkidabane makhoi ani khangnaringai nusineringai matamdadi kyarakhana unaki wari kaya masanaki Romeo na sumagi damak mateng kaya masapangki aduga ranjanana su mangonda mateng kaya mapangkrabane asumna thamoy ani amana amabu thajana nuksinana lonaraga asumna wakal honkini habase Romeo gi wakal dasu tasena mathajaba ngamludabane magi masan dupina badi Romeo do phanakan hairabane tamaza nang nuksinariba akhoi gi mana biranjana se hojikti wakal ma tawrabane mamichu yamna ngawrabane mana taba topa nupi ama tamaza nang khangnauba ai mateng pangge hadunasu magi masan nupina Romeo da hairabane adubu Romeo ki thamoida ahan boina takiba ranjana gi nusibagi mami aduna mahak kanaguma nupi ama ta phawba hanna yengba pamde khangnabasu pamde mana ngaujakiba mana nusijakiba khanjakibadi ranjana na mangau thiribasu mana topa nupaga khangnabu nusinaba tarabasu Romeo na mabude kauba ngamde mahaktagi wakhalbu adum khalle numidang kaya amasu tumba chaba yadaba Romeo tatana phawrabane adubu mana sumna wariba bachak phangliba kaya siti mamanaba singi mangdadi fazana ama haidokte tamtokte haibabudi hai adubu khare khaktani mana tamliba liriba magi thamoinungdadi fazana chaglabani warabane wana ngasisu mahang matomta adum khangjari basantana hanna jinglembada hange
Chinglemba thoibiga nangadi kari kari hainarage kamai torage Chinglemba na komme khangde ai kari haigadabano aina mongondo wa khara haikiba aina wa soikibaduna made engonda chaukre warokre aina phone pana kana tawrabasu made paidre message tharabasu kari mata khomkidre ado ai buji kari togadage nakhoi na khara haibiyo ai mabudi kawba ngamde mahaki wakhal dabu bikup khuding aina sum khalle aise tasengna ma lefam chapum khangdrabane ai bu kari togadage basantana khumme itaw Chinglemba kadi mata wagano nangi dama akhoi ledi basidi nangna kadi ki wagani kadi gi ning makai gani marup hai basidi amana bagi mateng panggadabane nangi warba matam maduda akhoi na mateng pang basibu natra asenga marup hai basibo nangaro miyogana asumna wa macha khangmase ai tasenna mak yengma ngamde aina na khoi ani gi mateng soidana pangane Romeo nang kari khalibano hojikti thabakse akhoi yamna thunamak pangthokpa tarabane Chinglemba gi hana pangthoksira natraga nangi hana pangthoksira adumna harak matamda Romeo ngaktang tumina rame Chinglemba na amuk basanta da hale itaw Romeo gi hana tawrase ai gi thoibidi makhong tu tegli ai gi sidi khana tamna pangtholobsu yagani da Romeo gi hana thabakchi mai pana batawsi basanta na Romeo da hange itaw nang tasena mu yarabra hojik nang kari khalebano nang gidan janaga nanga hojik saunare waronare haiba ekoju khage ado nangna pamba thabuktuni ekona tawgudariba ranjana se pharaga selisira natraga nakhoi ani nongna amuk hanjinaba pambra pamdabra haibado phajana hayo matam aduda Romeo na makume itaw ai thamosena hajage ai gidan janabu ai kawbudi ngamde mana mit yamna basu atopu nupa khangnara basu ai ma bunuksi ai magi dama hingbade ai pame adubu mana asumna mit ngawrga sumle de banina magi ai ginuksi bagi lambi asidi amukhana tasina ba yagane habase ai thajaba ngamde kari tawgada ga habasu ai wakal thoktre basantana komme itaw nang hanadi wa yamna ngango phaba mini aduga wa ngangbasu fajana haiba marupne aduga kari kino nasidi nangi na sara thorba matam asidana nangna kari mata thona laitaba pangdaba baguma leriba thona khara leba tamu nupa orbadi nupa mana hingo aduga ranjana se nangi oidaba yade habigi wakhalla hoji nangna phire basi logdabane chasilaw ranjana gu nanaba tawsi asumna hainaraga hojikti mokhoi ahum punna kari macha ma tolaga ranjana gi lekai tamna lae matam adudi nungthingi pung ama makhairam tare ranjana khoi gi lekai mana adwaida lampak macha ma lai lampak macha adudani makhoi ahumna kari adu khambaga ngairiba phana kuina ngaibane numijung matam haigadra medi pana chanade adu ranjana di barak barak thorok ke yaduna mak thorokni haduna makhoi ahumna ngaibane phone tawraga pau kari mata phone ki pisunatte adum ngairga leide makhoi na ngai dingai da lampak adugi dakalda pukhi macha malle pukhi macha aduda khara chawrap tawba nganu laba ha ha kamba ani khaktang iroidag leide adu uba matamda Romeo di kari wakhan khalurubun khangde hanagi wakhal do mungla lamale adum phamlag lerambadagi nganu ani du uba matamda Romeo gi machindagi tamna sole wa chawrida asidi hauni he asumna yamna thawai tana ngaktang yelaba matungda Romeo na Chinglemba amadi basantada asumna hairame itaw nakhoi ani ngaktang leramuko aigenam totorake asumna haragani Romeo parapram thurae aduga pukhi du chanariba nganu ani dug manungda nganu amadi pharage haduna magi wakhalda chabdungna khanki Chinglemba ga basantagadi asomna phamlag lehore minute manga tarage matungda Romeo nganu achoba makhak makuna chablaga purga lake aduga yamna pingna itaw yar chalo gari thawro asumna pingna harakpane magi makutta pariba chawra ba ha kamliba nganu adum u matamda Chinglemba amadi basanta punga e makhoi ahumdi nupi unabane haduna lakpane adubu nganu thiru se haduna lakpaga chapmanake basanta ga Chinglemba gana manak nakpa adwaida
kana kana leibana haduna ko yenge adubu laibak phabana nubujunga matam haigadra mi kana su lakpa chatpati ude yamna thonama makhoi gari edo thauraga labuk lambi amadane makhoi uhma lakliba gari thawna basantana Romeo da ngangli itaw kino nang tori udubo ekuna lakliba se nangi nuksina bi nupi Ranjana unaba lakpane aduga nang tori sibu kadino kadigumba mina phaki batarabadi ekunu sorodraba Romeo na amuk thawa sadana yama tarai na asumna kumla itaw kanimta wagano nungsa thigano asinga nuse aina masak munna khange ase Ranjana khoi nganu ne aisu chawning madagi tawge hadana tawribane asinga nusi thakku matamdane aina mongonda su wairu dil amani ne aina piriba aduga hojingna atopa nupa koinaba khangani ngasigi numitta nganu su pena charaga mongonda laman khumada ai sakane asida natte phanayam tawgadoribane magi wadu tabada tungda tongliba singlembadi nofe tawi singlembana amuk Romeo da itaw nangidudi khare hanmandra nangna mabunuksi kawba ngamde so hai aduga karigino makhoidagi puchai huraga nangna pelibaduna Romeo na makhome itaw aina haidokidaba nakhoina khangdabasu yam lerida asinga nusita natte mana loidibado nganu 15 ne adu thagnabu hanabada aina wairu kya piki wairu kyam laiki nakhodi karimta khalamlai paisa laitaba matangdasu aina ijanu pidagi paisa huba kyam siorabane aduga mana hosi aingonda namthak torabanina aidi changna na hugani chagani mana paisa tandoriba aduga aina wadoriba no adudi aidi yaba ngamlai aina ngamli makhai aina mateng pangkiba singado punna chagani hugani asumna hainadaga makhoi hoji gari tonaga lakle gari asum tonaga lakpaduna labuk lambi loigadabasu khadikta ngaire Ranjana gi oina laibak thiba haigadra labuk lambi adugi lambi matai amadane Ranjana ga maga nongna khangnariba nupa aduga unaraga lerambada makhoi ahumna gari thoruga lakpada ure matawadu ubada Romeo gi machindagi khare kana launa pano ngasidi nganu thongbu yen thongbaga punna puledana itaw gari kham asumna haraga gari adu makhoi gi manak tamna khamle gari adu hek khambada Ranjana nasu makhoi ahum ure Ranjana ta senamak pakhatpane karibu torakadage karibu harakadage haduna thawai ware aduga maga nongna khangnariba nupa adunadi Romeo amadi magi mamanaba anibu masak khangde gari dagi kumlaga Romeo na Ranjana gi manak tamna tama changsilake Ranjana ta senamak pakhalabane aduga Romeo na Ranjana da munna yelaga tamna sunhare Rabon no kok shobo gumbani ne kakpaga ama nupasu ama loibaga ama panadum nei ne magi wadu tabada Ranjana di karimata khumde tuminna su ikaiduna no tharaglerame maga no khangnariba nupaduna asunhare kino to birsibo wahidu tabadane Romeo na nupaduda yamna munna yelaga nipa wahidu harakpada nupaduna amu nupaga de korokroda faza na kono sida Romeo na makhome nangsi nupane nupa kaudradi kari kau haino Ranjana se aiga hana kangnaba nupine mana aibu uti otpugu goro olambane aduga hojingna amu nangna ingondagi sak fajaba khare henba adugi nangonda promotion kabane aina hainingu haiba matamda nang kaisum saugano aina hana koinabanina aina nupa ahan tare magi wahi aduna nupa adudi amukena solang lambi Romeo gi makut pairiba nganu adu mun yelaga Ranjana na amu tamna kumla asidi ko nganu ne nandi kita berakliba nganu huran ba wahi do harakpada Romeo na komme nganu huran ba de harakano aise nakoi tungal da lakba akoi imanaba anisika nanga wadi to sanaga hadran lakba aduda nang chuleram daba nang thiba phangdabadagi nakoi nganu na nang lepam khangi nang bu takpi gi law harakpadagi aina mabu puraga lakpane ai mabu hurakpa natte mana lambi takpadagi ne nagi lepam se nganu sina haribane masi nganu sidi aina chaning machabada nana kari mata thingma ngamloi asi nganu singa takpada wairu kana puthoe wairu kana le
ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯋꯥꯏꯔꯨ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥꯕ? ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯔꯟꯖꯅꯥꯅ ꯈꯔ ꯁꯥꯎꯅ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯃꯥꯟꯅꯒꯅꯣ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯥꯛꯄꯅꯦ ꯆꯠꯁꯤꯜꯂꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯔꯟꯖꯅꯥꯒ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯔꯣꯃꯤꯌꯣꯅ ꯔꯟꯖꯅꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯌꯥꯜꯂꯦ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯌꯥꯜꯂꯨꯕꯒꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯔꯟꯖꯅꯥꯅ ꯔꯣꯃꯤꯌꯣꯒꯤ ꯃꯈꯖꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯔꯛꯈꯤ ꯔꯣꯃꯤꯌꯣ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ